Siapkan kencur, garam. Masukkan kacang tanah. Masukkan kentang goreng, asam jawa sedikit, terasi sedikit, dan gula merah. Ulek sampai halus. Siapkan sayuran mentahnya. Setelah halus, tambahkan air secukupnya. Setelah dirasa cukup airnya, masukkan timun iris, terung hijau yang telah diiris, kol iris, dan kacang panjang yang telah dipotong. Ulek sebentar supaya bumbunya tercampur. Aduk-aduk supaya tercampur. Karedok siap disajikan. Tambahkan kerupuk, siap disantap.